Amacahu, win i d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamɛayt-iw ad teḍbeɛ d asaru. Yella umqerqer d temqerqert, myizwaǧen. Sɛan-d mmi-tsen, tamqerqert-nni tenna-yas i urgaz-is amqerqer: "Ay argaz, cedhaɣ imawlan-iw, bɣiɣ ad rezfeɣ ɣer ɣur-sen, ad qqimeɣ cwiṭ n wussan. Ula d kečč, mi yehwa-yak ad tedduḍ." Ihi amqerqer, ula d netta ayɣer ad d-yeqqim weḥd-s deg uxxam? D acu ara yexdem? Ihi yenna-yas: "Yallah, iyya-d ad nruḥ." Ruḥen, wwin mmi-tsen Ɛli. Leḥḥun, leḥḥun deg ubrid-nsen, ufan-d tamda teččur d aman, daxel llan deg-s yimqerqar la sbuɣuren. Tessnem yakk ṣṣut n yimqerqar d acu-t? Imi di lawan unebdu, azɣal, iṭij. Dɣa tamqerqert tenna i umqerqer: "Nniɣ-ak ay argaz, iyyaɣ, iyyaɣ, ata dagi wanda sɣarayen. Lukan ad nger mmi-tneɣ ad iɣer akk yid-sen, ad d-yawi xelṣum cwiṭ iman-is di leqraya. Atni jemmlen dagi leqraya." Argaz-is yenna-yas: "Aha." Dɣa ddmen mmi-tsen, gren-t ar temda-nni wakken ad d-iɣer. Tebda la teqqar-asen: "Sɣret-iyi mmi mliḥ, ɣur-wet, sfehmet-iyi-t u sɣret-it si melmi ara d-uɣaleɣ." Tamqerqert d urgaz-is amqerqer kemmlen tikli. Wwḍen ar uxxam n baba-s, teqqim d acu teqqim n wussan, tuɣal-d. Mi d-uɣalen, leḥḥun deg ubrid armi d-wwḍen ar temda-nni anda ǧǧan mmi-tsen Ɛli. Bdan la ssawalen: "Ɛli, Ɛli." Netta Ɛli tefka-yasen-t d nnafaqa i yimqerqar. Ččan-t, ifuk uɣbel. Mi ssawlen ur d-irri ara awal, tenna-yas: "Lḥu, lḥu, mazal ur yekfi ara leqraya." Sinna wwḍen s axxam, tenna-yas: "Tura ay argaz, nekki ad ɛeddiɣ ad fetleɣ seksu areqqaq, keččini ruḥ ar ssuq awi-d aksum aleqqaq. Tameddit, ɛreḍ-d ɛmumti-k d xwalti-k ad ččent." Amqerqer yefreḥ imi d as-d-tefka ṛṛay lɛali tmeṭṭut-is tamqerqert. Dɣa iruḥ yewwi-d aksum aleqqaq, nettat tecɣel d seksu areqqaq. Mi yewwa, d acu texdem? Terfed-d aksum-nni di tasilt, tečča-t, terra iɣsan ɣer daxel. Ma d argaz-is amqerqer iruḥ ad d-yeɛreḍ xwalti-s akked ɛmumti-s ad ččent. Asmi d-wwḍen, yenna-yas: "Aha tura tameṭṭut seqqi-yaɣ-d, atenti d ɛmumti d xwalti wwḍent-d." Tameṭṭut tebda tessalay-d ala iɣsan, ala iɣsan. Yettxeẓẓir deg-s, yeqqar-as: "A tameṭṭut, anda yerra uksum-nni aleqqaq? I wakken ad nečč seksu areqqaq." Ha tenna-yas: "Ur ẓriɣ ara, waqila d tasuyt-nni i t-yeččan. Nekki d aya i d-wwiɣ." Dɣa si zzɛaf-nni umqerqer irfed kan yiwen yiɣes, yewwet-itt yis ar twenza. Idammen ttcercuren, tfeddex, dɣa terfed kan tisebbaḍin-is, tenna-yas: "S ixef n baba ur nsiɣ deg uxxam-ik." U truḥ, ma d amqerqer yegra-d di leɣben. Xwalti-s d ɛmumti-s ruḥent, netta yeffeɣ-d ar rrif n tewwurt yeqqim, yeḥzen, iserreḥ i uqerruy-is, ṭṭir ara d-iɛeddin ad t-yesteqsi d acu i t-yuɣen. Ata iɛedda-d yesɣi, yenna-yas: "D acu i yuɣen ɛemmi Ximum i yesserx i uqamum?" Yenna-yas: "Truḥ-iyi Lalla Ɣzala ɣef tqeṭṭiṭ n weksum." Yenna-yas: "Ad ruḥeɣ ad k-tt-id-rreɣ." "Ah, ay asɣi, ur nwiɣ ad ak-d-dduɣ. Tameṭṭut-iw yewɛer ssuq-is." Yenna-yas: "Ad ɛerḍeɣ tiwwura Rebbi." Yenna-yas: "Ruḥ." Dɣa isɣi iruḥ. Yewwi afriwen-is s zzux d icebḥanen ttemcebirriqen. Akken i yewweḍ ar uxxam n tmeqreqert, dɣa yuli s ufella n lqermud. Tesla-d i iqermuden ttengugun, tenna-yas: "Anwa akka yerẓan lḥerma fell-i? Nekk s lqima-w d ccan-iw, ɣur-wet ad tɣelḍem deg-i." Yenna-yas: Nekk d isɣi bellesɣi, mellulen am yiɣi. A lalla, ruḥeɣ-d ad kem-rreɣ. Tenna-yas: Ruḥ, iḍelli kan i k-id-ufiɣ tsetteḍ imurḍusen, tebdiḍ aɣyul si ṭṭfer. Dɣa yenneḥcam, iserreḥ i uqerruy-is, yuɣal-d. Yenna-yas: A Sidi Mqerqer, tugiḍ ad yi-d-teddu. Yenna-yas: Yak nniɣ-ak-d. Dɣa ikemmel abrid-is, ma d amqerqer yeqqim di leḥzen-ines. Ata iɛedda-d lbaz. Yenna-yas: D acu i k-yuɣen a ɛemmi Ximum, imi tesserxaḍ i uqamum? Ih, truḥ-iyi Lalla Ɣzala ɣef tqeṭṭiṭ n weksum. Ad ruḥeɣ ad k-tt-id-rreɣ. Yenna-yas isɣi mellulen am yiɣi, ur yettidir ara. Ɛad kečč a lbaz aberkan ṣṣifa. Ad ɛerḍeɣ tiwwura Rebbi. Iruḥ akken yewweḍ ar texxamt n temqerqert, yuli sufella lqermud. Terna tesla-d am umezwaru n gugan iqermuden, tesseqsa-t: Anwa wagi i d-yusan ad yekkes lḥurma fell-i? Yenna-yas: D sidi Melbaz yellan d ameyyaz. Ruḥeɣ-d a lalla ad kem-rreɣ. Ruḥ, ruḥ, iḍelli kan i k-id-ufiɣ tettakreḍ tiyuzaḍ. D wanda yella kra ad teɛnuḍ ad tt-id-takreḍ. Tectaqeḍ i temɣarin ad ṛebbint ifrax. Dɣa yenneḥcam, yuɣal-d. Mi d-yewweḍ ar umqerqer, yenna-yas: A sidi, tugi. Tɛedda-d tyaziḍt. D acu yuɣen ɛemmi Ximum, iserreḥ i uqamum? Truḥ-iyi Lalla Ɣzala ɣef tqeṭṭiṭ n weksum. Ad ruḥeɣ ad k-tt-id-rreɣ. Ih, i iruḥen ur tt-id-rrin, d kemm a tayaziḍt. Ad ɛerḍeɣ tiwwura Rebbi. Teṭṭef abrid-is akken tewweḍ ar uxxam n temqerqert, tuli sufella lqermud am imezwura. Tesla-d yengugu uqermud, tenna-yas: Anwa wagi i d-yusan ad yekkes lḥerma fell-i? A lalla, usiɣ-d ad kem-rreɣ. Nekki d tayaziḍt, lalla n tayaziḍt Belyaziṭa. Tewwi-yam-d 12 n warraw-is d lehdiya. Ruḥeɣ-d akken ad kem-rreɣ. Ruḥ, ruḥ. Lalla-m akken ara d-tenneḍ lḥala, kemmi ad tesserseḍ abudu di tzeqqa. Dɣa tenneḥcam, tessers i uqerruy-is, truḥ. Mi d-tewweḍ ar umqerqer teḥka-yas. Yenna-yas: Nniɣ-am-d. Ata iɛedda-d Si Bus. D acu i yuɣen ɛemmi Ximum, iserreḥ i uqamum? Truḥ-iyi Lalla Ɣzala ɣef tqeṭṭiṭ n weksum. Ad ruḥeɣ ad k-tt-id-rreɣ. Ih, a Si Bus, Si Bus ẓran-t mecṭuḥ aṭas. Ur nwiɣ ad ay-tt-id-terreḍ. I iruḥen d imezwura ur ten-teqbil. Yenna-yas: Ad ɛerḍeɣ tiwwura Rebbi, am nekk am imezwura. Dɣa iruḥ, akken kan yewweḍ ar texxamt n temqerqert, tesla-d i uqermud yenguga am akken xedmen wiyaḍ. Dɣa tenna-yas: Anwa wagi i d-yusan ad yekkes lḥerma fell-i? Nekki d Si Bus ben Si Bus, taɛeẓẓagt deg ufus, ad tcuddeḍ aggus neɣ 100 teɛṣa. Ih, dayen a sidi, aql-iyi ad swejdeɣ tigeḥulin-iw d tgewsimin-iw, ad d-lseɣ tisebbaḍin-iw, ad zwireɣ. Hee, tamqerqert yebda-tt-id lxuf, yebda-tt-id wergigi, tenna-yas: Ih a sidi, tura kan ad swejdeɣ iman-iw, rǧu ad jemɛeɣ tigeḥulin-iw, ad d-lseɣ tisebbaḍin-iw, aql-iyi yid-k. Dɣa Si Bus yefreḥ, yebda yettzuxxu s yiman-is, yewwi-d tamqerqert, yerra-tt-id. Akken mi d-tewweḍ s axxam, yenna-yas i umqerqer: Ha-t-an nniɣ-ak-d ad tt-id-rreɣ. Amqerqer yefreḥ, yenna-yas: Ɛṭik ṣṣeḥḥa a Si Bus. Timital-ik, xas meẓẓiyeḍ kečč, meɛna leqder-ik meqqer. Dɣa kecmen s axxam, ferḥen, wa yettmuqul wa. Amzun mxaqen, yebda yesteqsay deg-s. Yenna-yas: D acu i yuɣen iḍarren-im am ay cerrgen? Tenna-yas: Seg wasmi wwḍeɣ axxam n baba, nekk d lbacmaq d lḥenni. Wallen-im ayɣer zeggaɣit? Seg wasmi wwḍeɣ axxam n baba, d legḥul d timmi. I uqerruy-im, icɛer-nni anida-t? Ih, deg wasmi wwḍeɣ axxam baba, nekk d axemmem imi tbeɛdeḍ fell-i. Dɣa amqerqur iruḥ yewwi-as-id akerciw, icudd-as-t i wakken ad yeffer uqerruy-is, ur d-ittban ara d aɛeryan neɣ d aferḍas. Ih, akken kan i s-ixdem akerciw-nni, izan bdun la ddawaren. Tamqerqert yeffeɣ-itt leɛqel. Aceɛcuɛ, ṭaḥbuɛ uflullu. Dɣa yeddem taciṭa la s-yesbuḥruy. Izan simmal la d-rennun, simmal la ddawaren fell-as, dɣa tin, aceɛcuɛ, ṭaḥbuɛ uflullu. Yenna-yas tikkelt-a dayen, yiwen ur yettɛawad ad d-yezzi fell-am. Iddem-d kan tacaqurt yewwet-itt. Dɣa yenwa ad yenɣ izan-nni, netta d acu yexdem? Yenɣa tamqerqert. Dagi i tekfa tudert-nsen. Seg wass-nni amqerqer yuɣal akk tudert-is di leḥzen, di ṭṭlam, armi d ass-nni i yerna ar ɣur-s. D akka i tekfa tudert-nsen di sin. Tamacahut-iw lwad lwad, wwiɣ-tt-id i warraw n lejwad, uccanen ad ten-yeqqed Rebbi, nekni ad aɣ-yeɛfu Rebbi.